Thaum ub ces tiam ntawd ces muaj, nyob nyob ces muaj cuaj lub hnub yim lub hli no los hais koj twb hnov os? Tsis tau hnov. Tsis tau hnov, tsis piav mus. Muaj cuaj lub hnub yim lub hli ces tiam ntawd mas Yawm Saub nyob ze ze haiv neeg ntiaj teb no los, ces muaj cuaj lub hnub yim lub hli ces tshwm sim tuaj cuaj lub hnub yim lub hli ces nruab hnub ces av nkig nkuav, hmo ntuj ces av ua kua dis ces 12 phaj xam neeg no lawv tias, lawv hais rab neeg mas tias 12 phaj xam neeg xwb tsis tau paub tias muaj puas tsawg haiv neeg na yom. 12 phaj xam neeg mas ntshe 12 haiv neeg hais lus txawv na yom. 12 phaj xam neeg ces mus foob hais rau Yawm Saub tias Yawm Saub, es tawm cuaj lub hnub yim lub hli, nruab hnub av nkig nkuav ua kua dis, av nkig nkuav hmo ntuj av ua kua dis peb ua tsis tau noj yuav ua li cas no ces Yawm Saub thiaj li hais rau 12 phaj xam neeg ntawd hais tias yog li ntawd ces nej mus tua hnub tua hli na. Ces lawv nqa phom loj ib puas tsav yam mus tua hnub tua hli npis npis npoo npoo ces hnub hli tsis poob li no lawm. Ces lawv los mus sab laj tag ces lawv tias peb 12 phaj xam neeg no tua lub hli tsis poob hnub tsis poob ces tshuav tij laug Hmoob, pais hais tij laug Hmoob mus tua no na. Ces tij laug Hmoob ces txom txom nyem nyob nram hauv kaus npaum ntoo dub xwb ces lawv txawm mus hais tij laug Hmoob tias tij laug Hmoob lauj, koj yuav tau mus tua hnub tua hli lauj, koj tsis tua ces yuav ua cas no ces tij laug Hmoob hais tias nej twb yog cov txawj cov ntse, twb xub tsis tau riam phom, mos txwv phom loj hoob pob txij txhua, nej mus tua tsis tau es kuv ua cas mus tua tau? Yog nej kom kuv tua los kuj tsis tua no. Ces tij laug Hmoob thiaj li nqa rab hneev cuaj puag taub yim puag ntiv tsis paub tias loj npaum li cas no na, thaum rab neeg hais li ntawd xwb. Ces tij laug Hmoob mus txog pem tom plawv dej no, plawv dej hiav txwv no na, ces pom cuaj lub hnub yim lub hli nyob hauv plawv dej hiav txwv lauj. Ces tij laug Hmoob xav xav tau ces tij laug Hmoob thiaj li rho rab hneev cuaj puag taub rab hneev yuam yim puag ntiv tua cuaj teg ces cuaj lub hnub poob nthav tsaus ntais cuaj lub hli pawv kiag lawm lauj. Ces ntiaj teb tsaus ntais tam sim ntawd lauj. Ces 12 phaj xam neeg thiaj mus foob Yawm Saub tias tij laug Hmoob tsis cia ib lub es hnub thiab cia ib lub hli, muab tua poob tag lawm ua tsis tau noj tsis pom kev thiab yuav ua cas thiab no ces Yawm Saub thiaj li tias yog li ntawd ces tij laug Hmoob tsis tseg cia ces nej mus hu hnub hu hli na. Ces 12 phaj xam neeg thiaj li mus coj tsov coj ntxhuav coj dais coj ntxwg mus quaj qw qi qi qu qu, hu hnub hli tsis tawm li. Ces thiaj rov qab los sab laj tias tij laug Hmoob tua poob tag kom tij laug Hmoob rov qab mus hu no ces tij laug Hmoob thiaj li, nej twb mus hu tsis tau kuv ua cas hu tau no ces tij laug Hmoob tias yog nej yuav kom hu los sis hu no ces tij laug Hmoob thiaj muab niag qaib pov rhees saum nqaj ces qua peb rhe ces hnub tawm thiab hli tuaj thiab no. Ces Yawm Saub thiaj rho lo lub zuag los ntsis kiag ib rov nce ntuj ces Yawm Saub thiaj hais rau Hmoob tias Hmoob koj ruam ruam, luag lwm haiv neeg luag vam meej luag txawj ntse tag luag ua tau riam phom pob ib puas tsav yam koj tseem ruam ruam koj tseem tsis tau paub qab hau na, tam sim muab tus qaib coj koj txoj kev ua neej na. Muab koj tus qaib no coj koj txoj kev ua neej, mas koj yuav tsum coj tus qaib txoj kev ua neej na, tus qaib coj koj kev ua neej na. Tij laug Hmoob thiaj li coj, Hmoob thiaj li coj tus qaib coj Hmoob ua neej. Ces thaum tsis muaj moo nas li kas li nim no, ces qaib qua thawj tsig ces npaim 2 moos ces mem toj mem o deeg ces Hmoob paub tias yuav kaj ntug lauj, txog qaib qua thawj tsig lauj yuav sawv. Qaib qua tsig ob tsig peb ces Hmoob paub tias 4 5 moos yuav sawv lauj no. Qaib mas qaib paub nruj sia, mem toj mem o deeg mas qaib thiaj qua. Niaj hnub nim no mem toj mem o deeg mas qaib thiaj qua hmo ntuj sawv ntxov na. Ces Hmoob thiaj li sawv, luag lwm haiv neeg los luag muaj moo muaj ces luag paub. Ces peb me nyuam Hmoob yug tau los ces thiaj muab tus qaib coj los hu plig no na. Thiaj muab qaib coj los hu plig khi hlua, yuav mus ua lag ua luam, txawv teb txawv chaw los ua lag ua luam, qhov twg li cas txhaum cai los muab tus qaib coj los tua saib yaig saib zoo mam mus, tsis zoo mas txhob ua, ua mus ces raug txim raug txuv. Thaum tuag kiag lawm los tseem muab tus qaib coj mus tua lwj rhi coj mus tso pem hauv ncoo tiaj hauv ncoo thiab. Ces ntawm tus qaib sib cav sib cav ces kuv muab piav los xaus li ntawm no na. Ces qaib mas coj Hmoob txoj kev ua neej no na. Tiag tiag mas tsim nyog Hmoob txhob noj qaib. Ntuj yeej tsim rau Hmoob noj tab sis mas nws yeej qhov ntuj Yawm Saub foom tseg tias coj Tias qaib coj Hmoob txoj kev ua neej ces Hmoob yuav tsum yoog raws ntawd. No ces koj muab saib no ces yeej yog raws li ntawd lawm cov keeb puam no lawm. Yeej yog lawm, tiam sis mas tej zaum Hmoob noj qaib dhau, koj sim xav tias cov Mas Xas Lees lawv twb tsis noj npua ne, lawv twb hnav thwm npua yog lawv tus huab tais ne. Npua los kuv mam piav qhov npua thiab os. Tiam sis ntuj yeej tsim los ces Hmoob yuav tsum noj li thiab ne. Koj puas tau zaj dab neeg hais tias, koj puas tau zaj dab neeg ntxawm ntxawm hais txog tus hais tias tuaj plaub qhov ntswg ces yuav noj tau txhua yam no es tsov mob mob siab. Zaj no mas, zaj no los kuv hnov ib zaug lawv piav haib kawg thiab tab sis kuv tsis nco qab. Kuv mas kuv piav li qhov kws kuv hnov thiab, yog nej txawj txua ntxiv los kuj tham kom muaj ceem zog no ntxiv rau qhov tias yus tsuas hnov li ntawd los xwb yom, ces yus tsuas piav raws li ntawd na. Ho kuv ho los piav ntawm Los Cees thiab Los Txhim no koj puas tau hnov dua? Los Cees thiab Los Txhim kuv tsis tau hnov thiab. Mas zaj dab neeg no mas kuv piav ib dua ib dua xwb os. Tsuas piav li ntawd xwb tsis paub tias tiam twg thaum twg los lawm. Thaum ub mas neeg tej thaum mas lwm tus mas nws piav txawv tiam sis kuv ho piav raws li ntawd ho lam coj mus tias qhab piam thiab na, koj coj mus ntsuam xyuas tias ua li puas yog no na yom, qhab piam thiab na. Ces thaum ub mas dab thiab neeg mas neeg ntaus dab os. Nruab hnub neeg pom dab, hmo ntuj los neeg pom dab, ces neeg pom dab thaum twg ces neeg muab dab caum ntaus tau zog xwb no na thaum ub. Ces neeg muab dab ntaus ntaus ces dab thiaj mus foob Yawm Saub tias Yawm Saub, neeg pom kuv tsis tau li, neeg pom thaum twg mas pheej muab kuv caum ntaus caum tua xwb, yog li no mas tsis txaus siab tsis zoo siab li no ces Yawm Saub thiaj hais rau dab tias dab koj kav rab kav tsij nqis lawm ntiaj teb kuv mam hu neeg tuaj. Ces Yawm Saub hu neeg mus ces neeg coj tus niag dev liab muag mus thiab. No ces Yawm Saub tias dab hais tias koj ntaus ntaus dab lawm, yog ua cas? Dab phem ne no ces thiaj ntaus no, yog li ntawd sawv nram qab cub koj kuv mam qhia. No ces Yawm Saub thiaj muab rhuav nphoo neej qhov muag no na, hu ua neej no xwb ces tsis paub tias haiv neeg twg li na, tsuas tias neej no xwb. Tib tug neej xwb. Tib tug neej xwb. Ces nphoo neej ces puas pom kev lawm tseem pom thiab, nphoo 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 qhov muag twb dawb tag los tseem pom thiab no na. Ces nim no neej thiaj tsis pom kev hmo ntuj na, ces dab, dev liab muag ces Yawm Saub tib nphoo rau xwb ces quaj taug tsav khiav lawm ces dev mas dev thiaj pom dab hmo ntuj. Thaum twg dev tsej mas yuav tsum pom ib yam xwm txheej xwb xwb li, yeej tsis yog tias tsis muaj li no na. Hmo ntuj yog dev tsej los yog tias nruab hnub dev tsej no mas yuav tsum muaj dab tsi xwb xwb li, tsis yog dab mas yeej yog ib yam dab tsi xwb xwb li no, dev tsej os, ho neej ces neej tsis pom lawm os. Ces thib no ces dab rov qab tig thab neej no na. Ces neej tej poj niam mus tso zis qab pob tsag xwb los muab tshum ntshav liab ploog. Ua li cas xwb los me nyuam mus tom tej teb xwb los me nyuam mos liab los neej los dab los thab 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 me nyuam quaj tuag tsia zoo nkaus li luag muab de. No ces neej thiaj li rov qab mus foob Yawm Saub tias Yawm Saub, koj muab kuv ua qhov muag tsis pom kev hmo ntuj kuv tsis pom dab los, dab thab kuv poj niam, dab de kuv me nyuam lawm, tsis txaus siab lawm Yawm Saub lawm. Yawm Saub thiaj li hais tias yog li ntawd kav tsij lawm ntiaj teb kuv mam tso neeg txawj neeg ntse los qhia khawv koob rau nej no na. Ces Yawm Saub thiaj li tso Los Txhij los qhia khawv koob. Ces thaum Los Txhij los txog tom kev ces Los Cees hnov hais tias Los Txhij yuav nqis ntiaj teb los qhia khawv koob huaj no ces Los Cees thiaj li hais tias Los Txhij koj yuav mus dab tsi ntiaj teb? Los Txhij thiaj hais tias kuv yuav mus nim no qhia khawv koob huaj rau neeg ntiaj teb, rau qhov dab thab thab neeg mas yuav tau mus qhia, Yawm Saub txiv yuav kom kuv mus qhia ces kuv mus. Los Cees thiaj hais tias yog li ntawd mas ib sib tw pw qab tus dej, yog leej twg pw tau ntev leej twg pais, leej twg mus leej twg pw tsis tau khawv koob tsis leej txhob mus. Los Txhij los pus ces Los Txhij thiaj li ua li ntawd los ua li no ces Los Txhij ua kiag khawv koob tag no ces pw kiag qab tus dej pob zeb tais nkaus pw tsaug zog lauj. Txog txij thaum Los Txhij sawv tsees tsim hauv qab tus dej los ces Los Cees twb los muab qhia neeg tas ntiaj teb lawm. Los Cees twb los qhia khawv koob rau neeg ntiaj teb tas lawm ces Los Txhij mam li sawv qab tus dej los ces pawv Los Cees. Ces Los Txhij thiaj li los txog tom ntug zos ces thiaj li tias neeg los kuv yuav qhia khawv koob huaj rau nej os. Neeg tau nkeeg thiab ces peb twb kawm tas, Los Cees twb los qhia peb tas lawm no na. Ces neeg tau nkeeg ces Los Txhij hais ua cas los neeg tsis kawm lawm na. Ces los txhij thiaj li hais tias, nej tsis kawm los xij peem na, txiv kom kuv los qhia nej os. Nej tsis kawm kawm los tseem qhia nej lauj no ces nej tau cov khawv koob cuav na. Tiam sis mas thaum twg tias nej ho tau kev twg no los nej hu kuv npe kuv mam los pab nej no na. No ces nim no ces Hmoob cov khawv koob ces thiaj li muaj cov tuav los txhij npe no. Ces thiaj li muaj cov tias ceev ceev cim los leem txhij no, yeej ceeb cim los leem txhij no thiaj muaj cov tuav los txhij npe no ces cov khawv koob no thiaj li leej. Cov tsis tuav los txhij npe ces khawv koob tsis leej ces nim no peb thiaj tau khawv koob cuav no na. Los ceev cov, yog cov peb kawm no tiag, peb tau tiag tiam sis mas peb tsis tuav los txhij npe ne. Tsis muaj qhov nram kawg ntawd ne. Ces koj nyiam hais tias mus qhov twg los xij tab sis yuav tsum tuav los, muab los txhij ua qhov kawg. Qhov kawg ces yuav tsum tuav los txhij npe no na. Yog mloog li koj hais ces lawv yeej muaj npa ham puag thaum ub los li. Ces peb thiaj tau cov khawv koob tsis leej no na. Npa ham khaub khuam muaj ntau. Ces cov no mas yog tias peb tau los txhij cov khawv koob ces peb hais tias nce ntuj los nce ntuj li ntawd. Peb hais tias kuv nce ntoo no nce ntoo li na. Hais tias kuv nce zeb no los khiav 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 ntawd saud li na. Es kuv yuav dhia kom dhau lub tsev no los yeej tej dhau plaws li na, tiam sis mas tau los ceev cov niag xwb ces tus thaib no los dhia tsis nto li. Kuv yuav dhia qhov no tod no los tsis los, kuv yuav ntaus pob zeb kom tawg no los tib nrig los tes mob ob nkaus lam no xwb. Los ceev cov no xwb. Los ceev kawg los yuav zoo tshaj. Thiaj li tsis tau los txhij cov no, neeg thiaj tsis tau los txhij cov na ces me nyuam quaj los thiaj hu ua khawv koob quas dab no yog, ces leej thiab tsis leej thiab no na, zoo thiab tsis zoo thiab no. Keeb kwm mas nws zoo li ntawd. Hais ib chim tsis nco qab txog los txhij lawm. Ces nws zoo li ntawd ces cov khawv koob mas ib txhia mas nws yeej muaj li ntawd, ib txhia nws tsis hais txog los txhij npe no na. Ces cov khawv koob Nplog los hais tsis txog los txhij npe thiab no. Mas kuj tsis paub tus Nplog neeg Nplog ho puas muaj dab neeg no thiab os. Yog thaum Nplog hais los ntshe Nplog kuj yuav muaj thiab pob. Los txhij lo lus kawg nkaus, kom Nplog hais li cas thiab kuj tsis paub thiab lauj. Los txhij los cov Nplog puas muaj a? Tsis paub qhov no Hmoob tus los txhij na yom. Nej suab ntsiag tas nej tsis mloog los nej mloog na. Tas zoo piav, piav zoo mloog tsis hnov los. Phab Vaj Caub tsis tau thuam Yexus, tsis tau thuam no Islam, tsis tau thuam Phlam na, tsis tau thuam dab tsi li. No mas lawv tias sab sij huam thiab dab neeg no xwb na. Tsis tau thuam thiab tsis tau rhuav ib tug twg li no. Raws li yus paub thiab yus hnov lawv cov xib fwb piav thiab cov dab neeg lawv piav los xwb. Mas tej thaum nws los kub ntxhov txog rau cov coj dab ib txhia, nws ho los kub ntxhov txog rau cov ho coj Vajtswv Yexus ib txhia los kuj thov zam lub txim thiab no na yom. Rau qhov yog dab neeg mas yog dab neeg xwb, yus kuj tsis tau qhuas ib tog twg, rau qhov yus yeej tsis paub thiab, tiam sis yus tsuas piav raws li lawv cov laus piav xwb no na yom. Qhov no mas nws piav li no thiab os. Tej thaum koj yeej hnov thiab yom. Piav seb kuv puas tau hnov. Koj hnov lawm, tiam sis mas tej thaum kuv piav kuv yuav piav tsis ntxaws li koj hnov thiab, tej thaum mas tej thaum kuj ho ntxaws dua thiab no na yom. Rau qhov nws muaj ntau ntau txheej ntuj los na, ntau ntau txheej ntuj los mus ces yus tsis paub tias xyov nyob rau txheej ntuj twg los tiam twg. Tiam sis mas tsuas piav raws li ntawd hais tias thaum ub no na. Thaum ub ces lub ntiaj teb no nws tseem tsis tau muaj ib yam dab tsi li no na. Ces Yawm Keeb, tej zaum koj yeej hnov lawm, Yawm Keeb thiaj li no los mus tsim lub ntuj, los mus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no. Ces xub xub tsim tau tag ces lub ntuj dub dub xwb, tsis pom kev li ces thiaj los tsim lub hnub. Los tsim lub hnub tag tsis pom kev rau ntiaj teb ces xub xub tsim tsim lub hli, tsim lub hli tag tsis pom kev ces tsim lub hnub, tsim lub hnub tag tsis pom kev ces thiaj tsim ib ntuj hnub qub los tsis pom kev thiab ntiaj teb thiab ces Yawm Saub thiaj li tsim muaj nruab hnub tsaus ntuj no na. Ces Yawm Saub no mas tsis hais leej twg tu li, yeej yog Hmoob tus, mab sua tus, txhua txhua leej tus li Yawm Saub xwb. Txawm cov ntseeg Yexus los lawv yeej hais tias Yawm Saub no, leej twg los yeej hais tias Yawm Saub xwb. Ces Yawm Keeb los tsim tau tas ces Yawm Keeb thiaj li los muab mem toj mem av rub los puab txiv nuj neej no. Puab tau txiv nuj neej ces peb Hmoob mas qhov no piav rau Hmoob feem os. Puab tau txiv nuj neej ces thiaj muab mem toj mem av rub puab los tau niam nuj neej thiab. Puab tau niam nuj neej thiab txiv nuj neej nkawd nyob rau lub plawv vaj. Ces Yawm Keeb thiaj li mus tsim mab tsim suav rau sab nraud no na. Tom qhov neeg puas tab lawv 12 phas xas neeg hais tias tij laug Hmoob no mas yog qhov keeb no. Ces thiaj li mus tsim rau kom no tsim mab tsim suav rau sab nraum ntug vaj sab nraud ces Yawm Keeb tsuas hais tias neb tsis txhob noj tsob hmoov na no na. Yawm Keeb cog tau peb tsob hmoov tseg cia, ib tsob hmoov ces Yawm Keeb tug, tsob hmoov thib ob yog txiv nuj neej tug, tsob hmoov thib peb yog niam nuj neej tug. Ces Yawm Keeb hais tias neb txhob noj tsob hmoov os, neb noj tsob hmoov mas tsis tau os no ces niam nuj neej thiaj li los noj tsob hmoov no na. Qhov no nej cov tej thaum nej mloog mloog lawm los kuj mloog no txuas ntxiv, ho nej tsis tau mloog los nej ko muab khaws coj mus ua, mloog khaws coj los cia ua keeb kwm qee qhov thiab. No ces thaum niam nuj neej mus muab tsob hmoov noj na ces niam nuj neej tso phab tes tom no mus muab os, phab tes laug tom no mus muab ces thaum niam nuj neej mus lauj tsob hmoov na ces thiaj li txhaum na, rau lub ntuj ces thiaj phem rau lub ntiaj teb os. Ces phab tes tom no peb thiaj hu tias phab niag lauj phem, txhaum phem na. Thiab tseem hu niag maum lauj no, vim niag poj niam yog niag maum ces mus lauj thiab. Ces phab tes tom no ces peb thiaj hu, Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab thiaj hu tias phab niag lauj phem, txhaum phem, phab maum, maum lauj no na. Ces yeej tsis muaj lwm lo lus hais ntxiv lawm. Ces peb phab tes laug tom no ces thiaj hu lauj phem, txhaum phem, maum lauj no na. Ces thaum niam nuj neej noj tag ces tsis tau deeg Yawm Keeb pem mab pem suav. Ces niam nuj neej muab coj los rau txiv nuj neej noj ces niam nuj neej muab noj ces nqos rau plab os. Ces thaum nqa rau txiv nuj neej noj ces txiv nuj neej tsis hais rho phab no mus txais thiab ho, txiv nuj neej tseem rho phab tom no mus txais coj los noj. Ua cas qab qab xis xis ces phab tom no thiaj hu phab xis lawm na. No no, ces yeej tsis muaj phab tom no hais tias txiv xis lawm, ces phab xis no xwb Hmoob hu lawm na. Ces phab tes tom no thiaj hu phab xis, phab tom no ces thiaj hu ntau ntau los tias phab niag lauj phem, txhaum phem. Txhaum phem no mas vim thaum mus muab lub hmoov mas thiaj li txhaum rau lub ntuj, thiaj phem rau lub ntiaj teb no. Ces thiaj li hu li ntawd ces tseem hu niag maum lauj ces vim niag maum niag poj niam mus lauj thiab ces thiaj li phab niag maum lauj no thiab. Ces qhov no ces thiaj hu li ntawd. Ces thaum txiv nuj neej noj, muab tsob hmoov noj kiag ces txiv nuj neej nco dheev txog Yawm Keeb cov lus hais tias kom txhob noj tsob hmoov no ces thiaj li nqos kiag daig kiag ntawm caj pas lawm na. Ces Yawm Saub, Yawm Keeb thiaj seev kiag tom mab tom suav hais tias, ob tug tsis tsim txiaj no ces thaum ntawd ces thiaj paub hu Yawm Saub Yawm Seev tod los lawm no na, ces tsis nco Yawm Keeb lawm no na. Ces thiaj hu Yawm Seev Yawm Saub Yawm Seev ntawd ces Yawm Keeb thiaj seev tom mab tom suav tias tsis tsim txiaj, Yawm Keeb quaj kiag tod ces Yawm txiv nuj neej noj kiag daig kiag rau ntawm caj pas. Ces nim no peb cov txiv neej ces thiaj muaj lub qab pob yeeb, poj niam tsis muaj qab pob yeeb no na. Ces poj niam muab noj tag rau lub plab lawm ces nim no poj niam yug me nyuam ces me nyuam thiaj noj mis ces me nyuam noj ob lub hmoov no, ob lub tsob hmoov ntawd mus su rau ntawm poj niam ob lub mis ces muaj hmoov na ces txiv neej peb yug me nyuam ces poj niam thiaj muaj ob lub hmoov rau me nyuam noj no na. Ntawd ces qhov no yog ib qho dab neeg. Ces thaum ntawd los mus ces Yawm Keeb thiaj li saub seev tom mab suav ces thiaj li hu Yawm Saub los lawm no na. Ces tiam ntawd ces hu li ntawd no na yom. Ces zaj neeg no nws tsuas piav me me yuav tuav yaj li no xwb na yom. Thiaj hu Yawm Saub Yawm Seev no na. Li ntawd. Ces li ko ces yog li no ces sab maum yeej yog tim tus maum tiag lauj? Tim tus niam, tus niam mus muab, tus niam mus lauj tsob hmoov ces thiaj txhaum rau lub keeb ces thiaj phem rau lub ntiaj teb ces thaum no los ces Yawm Keeb thiaj li tias seev Saub tom mab suav. Ces Yawm Saub thiaj li los mus rau wb tiam tom qab no ces Yawm Saub thiaj muab lub ntiaj, lub txawj ntxiaj, lub ntiaj, lub txawj tuag, ces lub ntuj ces lub nyob ib sim neej no na. Ces thiaj hu tias lub ntiaj ces lub txawj ntxiaj, lub txawj ploj txawj tuag, lub ntuj yog lub nyob ib sim neej. No ces thaud ces Yawm Saub thiaj li tso Phab Phab Txab Caub los txuas lub ntuj thiab lub ntiaj teb kom rov qab los nyob ua ke kom tsis txawj ploj tsis txawj tuag no thiab lauj no. Ces thiaj li tso Phab Phab Txab Caub nqis los ntiaj teb no na. Ces thaum Phab Phab Txab Caub nqis los ntiaj teb ces av tag paj txais no na. Dab neeg xwb thiab os, mas nws yuav txawv rau kws lawv lwm haiv neeg li dab neeg tiam sis Hmoob ces Hmoob tsuas piav hais tias dab neeg xwb yom. Ces av tag paj txais Phab Phab Txab Caub. Ces Phab Phab Txab Caub los ua nyob rau lub ntiaj teb ces Phab Phab Txab Caub no txiv muab Phab Phab Txab Caub kaw rau hauv vas xwb ces tsis paub tias neeg txawj ploj tsis txawj tuag no ces thaum Phab Phab Txab Caub paub tias muaj txawj laus txawj ploj txawj tuag no ces thaum Phab Phab Txab Caub tawm hauv lub tsev ntawd mus rau sab nraud ces Phab Phab Txab Caub thiaj paub thiaj pom tias tib neeg txawj tuag, tib neeg txawj laus. Ces Phab Phab Txab Caub thiaj li mus cam xim rau tom tsob ntoo faj khum. Ces peb Hmoob tsuas paub lo lus tias faj khaum faj khum no mas tsis paub tias peb muaj ib tug faj los khuab rau tom tsob ntoo faj khaum no na. Ces tsob ntoo faj khaum ntawd mas kom nco ntsoov tias peb muaj ib tug faj los khuab khuam rau tom tsob ntoo faj khum los cam xim tod no na. Ces yog ntawm Phab Phab Txab Caub los yeej yog lub keeb Hmoob thiab, keeb Hmoob thiab os, thaum ub los thiab. Ces thaum Phab Phab Txab Caub los khuab khuam rau tom tsob ntoo faj khum ces cam xim tod ces thiaj los qhia txuj ci rau neeg ntiaj teb thoob plaws tag nrho. Ces thaum Phab Phab Txab Caub cam xim tod ces zaj thiaj li tawm plaws qab thuv dej tuaj tias, yog koj tsis qhia khawv koob huaj huaj rau kuv es yog neeg ntiaj teb txawj tag lawv tua kuv, kuv yuav ua li cas no ces Phab Phab Txab Caub thiaj luag peb suab. Luag peb suab ces Phab Phab Txab Caub thiaj tias, koj txhob ntshai, txhob txhawj, lub keeb no yog koj lub no na. Yog zaj lub keeb, lub keeb zaj na. Phab Phab Txab Caub tias lub keeb no yog koj lub, koj txhob txhawj no ces zaj thiaj li quav npho ua lub theej rau Phab Phab Txab Caub zaum ces ua 80 lub taub hau nab los pov hwm, kom Phab Phab Txab Caub txhob raug teeb meem thiab txhob ntub nag ntub txog no ces nyob rau ntiaj teb no ces lub keeb Phab Phab Txab Caub lub keeb yeg, Phab Phab Txab Caub lub keeb yeg keeb zaj ces nyob rau ntiaj teb no yog txhua lub vaj loj loj no yog tseem muaj zaj, tsis muaj zaj ces zaj muaj cai nphau no ces koj mus Meskas teb, Suav teb, Nplog teb, qhov twg los koj xyuas yog cov muaj phub no ces yeej muaj zaj xwb. Muaj zaj ces zaj thiaj tsis kam nphau lub vaj. Ces Phab Phab Txab Caub lub keeb yog keeb zaj na. Ces qhov no mas tsuas piav lus paj paws xwb, kom koj coj xwv xam xwb ho yuav kom piav ntxov ntxawv li pes lias hauv tej kab hlab ntsha dig los tau tsis paub piav. Qhov no piav yuav kom koj paub tias lub keeb ntawd yog li ntawd no na. Ho Tswv Yexus lub keeb mas yog txoj kev hlub no na. Tswv Yexus lub keeb los yog txoj kev hlub no. Ces yuav muab hais los no ces ua li puas tab kuv hais thov zam txim rau ntawm cov kws ntseeg thiab cov tsis ntseeg thiab, vim yog peb cov ntseeg no mas peb ntseeg tag nrho tsib tug xa xa nas no na. Qhov kuv rov qab los hais no na, kuv tsis thuam Yexus, kuv tsis thuam Phab Phab Txab Caub, kuv tsis thuam xa xa nas Phlam, Islam, Hindu, vim yog peb cov coj poj koob yawm txwv no peb ntseeg tag nrho tsib tug xa xa nas no no na. Ces kom koj muab feeb hais tias peb Hmoob xa xa nas Phlam, vim yog ua li cas thaum kws toj kub hnyiab los yog tias no tsov rog nphau ntws, koj yeej hais tias thov ntuj thov teb kuv niam kuv txiv dab vaj dab tsev no lawv pab koj tag nrho thiab no na. Ho Hindu thaum kws nyuaj siab tuaj mus ua neeb tu thawj no xam maj mus ntsib tau dab ntsib tau ntawd puav leej yog xa xa nas na. Ces xa xa nas Phlam yog tus hu ntuj khev khev na, xa xa nas Hindu yog cov ua neeb ua yaig na. Ces los rau Phub ces yog teev taws tsim ciab paj ntoos teev hawm li peb teev hawm ntag na. Tub ntxhais yuav txiv los peb yeej huab phaj, peb teev lub no los peb yeej teev tsim ciab paj ntoos teev hawm no. Ho Tswv Yexus los peb yeej thwm ib yam nkaus li no na. Vim yog thaum kuv tias Tswv Yexus peb thwm li cas? Thaum kws peb tus me nyuam yug kiag peb tag kis xwb peb yuav tawm plaws nraum zoov, yeej muab kiag qab lauj kaub los qab yawg coj los kos kiag hauv pliaj hais tias cim dab na, tsis pub dab txeeg dab qus pom tau, ua kiag tus maj kas khiam rau saum hauv pliaj tag no na. Yeej siv na. Tsis tas li ntawd, peb mus aws liaj aws teb los yeej ua muas phua thoob qab roob hauv roob yog tus maj kas khiam thiab ntag na. Cov laus yeej aws liaj aws teb yeej, koj yeej paub cov laus aws ces yeej ua ntawd na. Ces yeej yog tus maj kas khiam na. Ho thaum tuag kiag lawm Coj mus tshwm tshav, koj mus xwv xam, nim no mas tsis tshwm tshav lawm los yog, tiam sis thaum yog tshwm tshav, lawv ua kiag ob tug mechanic txheem kiag mas tus ob tug mechanic mas lawv twb tsis muab faus av, lawv muab pob zeb xiab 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 rua. Tseem ua kiag ob tug mechanic txheem kiag muab tus qauv khuam nkaus saud tias hwm lub keeb Vajtswv, hwm lub keeb Yexus thaud, lawv muab Yexus coj mus teem txim no ib tav su thiab. Ces peb thiaj yog cov ntseeg Yexus loj tshaj plaws thiab no na. Mas peb thiaj tias thuam tsis tau no na. Mas qhov no mas koj sim saib, lub keeb yus twb yog ua los yus yeej yog keeb Yexus no na. Ces cov kws tsis paub ces lawv mus ntseeg ib tug xwb ces lawv thuam cov tod, tiam sis peb mas peb ntseeg tsib tug peb thuam tsis tau no na. Ces peb cov tshwm tshav no mas lawv tseem muab ob tug mechanic coj los txheem, ua kiag ob tug mechanic txheem tus qauv rau saud os. Ces poj koob yawm txwv tseem siv li no, niaj hnub nim no los tseem siv li no na. Ces peb thiaj thuam tsis tau no na, ces peb yog keeb Yexus. Ho thaum Yexus yeej noob los yeej yeej los ntawm lub dab zaub na. Thaum lawv yeej hais tias Tswv Yexus yug thaum tav su los li cas kuv tsis paub qhov ntawd, tiam sis mas lub sij hawm ntawd cov neeg cov me nyuam yug lub sij hawm ntawd mas yog kom nrhiav tua pov tseg kom tag nrho, tiam sis Yexus niam muab Yexus coj mus tso lub dab zaub Yexus thiaj ciaj neeg. Thiaj ciaj neeg. Ces lub keeb kwm no ces peb cov poj niam Hmoob yug me nyuam Hmoob nyob toj roob hauv pes ces lawv tseem pw lub lav nqeeb. Peb tseem pw lub lav nqeeb, peb niam tseem pw lub lav nqeeb, peb tag kis mas mam li tshem lub lav nqeeb tawm mas mam li pw saum txaj. No mas koj mus nug cov laus tias kuv niam kuv txiv kuv puas pw lub lav nqeeb, lawv tias koj pw lub lav nqeeb os. Cov poj niam yug me nyuam ces nim no mas nyob tim Amelikas thiab teb chaws Thaib ces vam vam meej ces lawv yug kiag mus tom loos npas xwb, tiam sis cov yug pem vaj pem tsev ces tseem muab nqeeb coj los pua na, peb tag kis mas mam li zaws lub lav nqeeb mam pw saum txaj na. Qhov ntawd pw lub lav nqeeb na, ua kom nrhiav txhob tau na yog. Ces peb tag kis ces mas muab qab lauj kaub qab yig coj los kos hauv pliaj hais tias quas dab txeeg dab qus tus me nyuam thiaj nqa tau teem nraum zoov. Ces no yog keeb Yexus tag nrho na, mas thuam tsis tau keeb Yexus. Tiam sis mas leej twg txawm hais li cas los xij peem, peb yeej yog Yexus na, peb yeej yog Yexus, peb yeej yog Phlam, peb yeej yog Islam, peb yeej yog Hindu, peb yeej yog no Krist na, peb yeej yog tag nrho tsib tug xas xas las no. Mas Hmoob mas muab piav hais tias yog yus muab piav los ces Hmoob rov qab hu ua Hmoob. Yog piav li no ces zoo nkaus yus hu yus tw ntxiab los yog yus hu yus kwj tsev. Lwm haiv neeg lawv vam meej npaum li cas los Hmoob yuav tsum ri puv ntuj. Hmoob ri puv ntuj vim yog tias thaum Yawm Saub yeej foom ib lo lus tseg tias Hmoob phem phem mas Hmoob tsis txawj tsis ntse mas Hmoob yuav tsum ri puv yim mus teb mas Hmoob thiaj li los control tau Hmoob thiab Hmoob thiaj los vam meej no na. Mas nim no mas nws muaj nws ib haiv neeg twg mas nws yeej saib ntsoov Hmoob na, Hmoob yog ib co neeg ntuj uas cuag tau ntuj na. Mas Hmoob yeej tsis tu noob ib sim neej li no na. Mas lawv txawm vam meej npaum li cas los lawv tseem ua tsov ua rog npaum li cas txog npam kawg lawv yuav tsum los mus tuav Hmoob hais tias me nyuam Hmoob no yog Yawm Saub ib tug me nyuam Hmoob xub xub tsis tshwm sim nyob ntiaj teb es yuav muab lub ntiaj teb no tsim es kuv twb hwm koj tus me nyuam Hmoob no ne no na. Txog npam kawg nws tseem muaj ib qho no na. Es Hmoob mas yog tus kws cuag tau ntuj na. Txawm Suav, Amelikas, Soviet, Nyab Laj dab tsi lawv txawm txawj txuj ci npaum li cas los yuav tsum muaj los mus hwm ib tug Hmoob. Txog npam kawg Hmoob yuav tsum yog tus txoj cai thiab no. Qhov no ces lawv thiaj tias yus hu yus kwj tsev tiam sis dab neeg yeej muaj los no na. No mas Hmoob mas yog neeg ntuj os no na. Tiam sis mas Hmoob sib thuam sib tshom sib tshaub li ub li no li na, ces nws tseem muaj qhov tias Hmoob yog ib tug neeg ntuj. Suav txawm txawj ib puas tsav yam npaum li cas los txog npam kawg Suav yuav tsum hwm Hmoob na. Nws tsis tau yog tias hwm yuav hwm li cas, nws yuav tsum npaj los ua ib qho tsis kom Hmoob muaj ib qho. Txawm Amelikas txawm ua li cas los txog npam kawg sib txeeb los ua tus, leej twg yuav cab lub tom ntej no yuav tsum tuav Hmoob os no, yuav tsum tus los tuav Hmoob os. Thiaj li hais tias thaum kws lawv tias Yawm Saub los tias peb twb hwm koj tus keeb neeg nyob ntiaj teb no na no na, no mas tseem tshuav cov dab neeg no na. Ces Hmoob yog tus keeb neeg, Hmoob yog tus keeb neeg, yawm keeb xub xub puab os. Ces yawm keeb Maum Seev hais tias Saub Seev ne ces thiaj Saub thiaj Seev ces Hmoob thiaj hu, hnov qhov ntawd ces Hmoob ua Saub los xwb. Thiaj hu Yawm Saub Yawm Seev no, yog peb thiaj hu Yawm Saub Yawm Seev no. Koj piav dab neeg rau me tub me nyuam poj koob yawm txwv ob txheej peb tiam los lawv tsuas piav tias thaum ub Yawm Saub no xwb, lawv tsis paub Yawm Keeb no na yog. Lawv piav tsis txog tom Yawm Keeb ces lawv tsuas tias thaum ub Yawm Saub no xwb na. Ces Yawm Keeb yog tus kws xub xub muab mem toj mem av puab lub neej Hmoob. Ces neej Hmoob mas tos tuag pheej mus nrhiav mem toj mem av mas, vim yog tias thaum coj mus tso rau mem toj mem av ib tsug 13 hnub cov kua lwj nrog kiag rau hauv av mas cov mem toj mem av ntawd nws ntoj kiag rau huab rau cua tias tus neeg no rov qab los lawm na no na. Tus neeg no rov qab los lawm mas nws los rau lub ntiaj teb no mas nws muaj txoj kev txhaum kev zoo npaum li cas, nws rov qab los lawm koj nthuav ntawv faj lem saib seb nws muaj kev zoo puas tsawg qib, muaj kev phem npaum li cas no na. Ces ib tsug 13 hnub ces thiaj xi os na, cov kua lwj thiaj ntxaws tas rau hauv av na, ces mem toj mem av thiaj li ntoj rau huab rau cua ces xa koj tus ntsuj plig pem tuaj no na. Hmoob mas muaj keeb los. Ces Hmoob thiaj li nrhiav mem toj mem av rau, tuag los pheej nrhiav mem toj mem av rau qhov thiaj li zoo rau xeeb ntxwv, Hmoob thiaj tsis hlawv no na. Ces txhais tau tias tuag ces yuav tsum nrhiav tau mem toj mem av zoo rau ces thiaj mus tau pem ntuj sai. Ces yuav tsum faus av xwb, ces pheej nrhiav mem toj mem av rau ces qhov twg zoo ces thiaj zoo rau xeeb ntxwv no na yom. Qhov no mas yog ib qho ntawd. Ces ua li kuv hais lawm, piav ces ib pliag kuv piav nqis pem ntuj los ntag lauj no lauj. Kuv txawm piav nqis pem ntuj los ntag lauj no na. Ces li kuv hais, yog txhob piav xwb, yog piav ces li kuv piav keeb ntuj, piav pem ntuj nqis rov qab los ntiaj teb ces los sim siv ua neeg ntiaj teb na. Ces ib li ces piav los rau cov neeg kws ua phem ua zoo li cas los yuav tau piav kom sawv daws nkag siab txog tias peb los ua neeg ntiaj teb no peb zoo li cas, peb yeej muaj peb txoj hauj lwm los ua no na. Tiam sis mas nyias nyob nyias hauj lwm, nyias nyob nyias thiv meem xwb no na yom. Ces yog thaum cov neeg twg nws paub paub txog cov dab neeg no ces nws thiaj nyob twj ywm no na yom. Thiaj li tsis sib cav, tsis sib cav. Yog cov tsis sib paub, tsis paub cov dab neeg no ces sib cav lauj, koj mas nws yog Yexus, kuv mas nws yog Islam, nws yog Phab A Laub, nws yog ub no ces pheej muab sib cav no ces tsis sib hum. Tiam sis yeej yog tib tug xwb na, tib tug xwb. Mas txuas ntxiv qhov no tod mas, tos kuv ho piav li no tias Hmoob mas Hmoob ntseeg thib tsib tus xa nas no zoo nkaus phab caj npab no na, yog tias tu ib tug ntiv tes twg lawm ces nyem tsis tau lub nrig na. Ces Hmoob mas zoo nkaus li phab caj npab os, thiaj li thwm cov xa nas tag nrho na. Tiam sis mas thaum kws ib tug Hmoob twg nws mus ntseeg Phub ces nws cia li muab cov no thuam, ces nws muab cov tom no tshem ces nws tib tug ntiv tes xwb, nws tsis muaj zog na. Tus mus ntseeg Yexus, tus mus ntseeg ces sib thuam sib thuam ces zoo nkaus li nws ris tag. Ces txog npam kawg Hmoob yuav tsum tus los tu cov plaub no thiab no na. Qhov no tiam sis mas tsis paub tias yog leej twg thiab tus twg nyob rau tiam twg no na. Hnub twg Yawm Keeb tig rov los txog ces, ces Hmoob mas muaj cov dab neeg ntawd, yeej muaj qhov qhuas vam ntawd, tiam sis tsis paub tias thaum twg no na. Ces Hmoob thiaj pheej sawv saub sawv ub sawv no na. Ces nyias hu nyias kwj tse no na, tiam sis Hmoob mas Hmoob xiam ib qho tias aib ntawd ua li ntawd lawm ces muab aib ntawd txhawb nqa kom kawg kiag seb nws ho tshwm sim dab tsi tuaj. Aib ntawd tshwm ntawd ces aub vwm lauj, rhuav lauj, tuag lauj no ces aib ua mus tsis mus tsis los ces aib ntaug ces tag. Hmoob tshuav tus nij xais no ho luag lwm haiv neeg mas aib ntawd ua li ntawd lawm peb yuav tsum txhawb nqa seb nws ua tshwm sim dab tsi tuaj no ces luag muaj qhov lub lawj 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 ces luag tsim tau na. Luag tsim tau os. Ces Hmoob ces nyuam qhuav ib tug yog tshwm sim li cas xwb ces rhuav lauj, kuv paub tshaj aib no, tod paub tshaj aib, tid paub tshaj ces aib no lam hais tid lam hais no ces nws tsis muab nws cov qhov lub ntawd los npuaj qav ho nws sib rhuav sib rho ces ua ces ntaug ces tag ces aib tsis muaj mov nim tsis muaj nyiaj tsis muaj neeg txhawb nqa ces nws ntaug ces kuv txawm ua xav npaum li cas los kuv ua tsis tau ces tsum no ces tej thaum Yawm Saub twb muab lub hwj chim rau nws tias nws yuav los ua kom tshwm sim ib yam dab tsi rau haiv neeg los nws cia li ua tsis tshwm sim no na. Ho luag lwm haiv neeg mas leej twg ib nyuag npab vwm li cas lawv yuav tsum xyuas seb tseeb tseeb ces muab nws txhawb nqa kiag rau ib lub vaj ib lub tsev los seb nws ua nws cov txuj ci ntawd npaum li zoo li cas os, seb mus txog twg no ces luag ua thiab ua ua ces ua luag paj koj ces thiab no ces ua ua ces tau nyuag ib yam dab tsi tshwm sim ces puab tau ub puab no ces thiaj puab tau nyob hoom ib puas tsav yam ya nruab ntug ne yom. Ho Hmoob nyiaj vwm twg ces ub vwm lauj rhuav lauj no tuaj ne yom. Ces nws muaj cov keeb ntawd na yom. Lawv thiaj tias dab neeg yog tus yaj. Kuv dab neeg ntau heev, yog yuav piav pem ntuj ti pem teb mej noog mas kuv piav mas ib chim mas nej noog xwb lauj. Peb kev cai poj koob yawm txwv thiab kev cai tshiab tag nrho li kuv, kuv coj tag nrho tsib tug kev cai ne. Mas nws muaj ntau ntau yam mas thiaj tias txhob sib rhuav. Lawv ntseeg yam twg lawm lawv ua noj qab nyob zoo lawm kav liam lawv ua lawv. Tiam sis mas yus cov kws yus tuav tias ua li no mas yus tsis thuam tsis rhuav no na. Yeej yog tib txoj xwb, yeej nrhiav tsis dhau li. Ua li kuv thiaj tseem hais lawm yeej tsis muaj ib tug hais tias kuv tuag lawm kuv mus pem ntuj na, kuv los no na, no na. Kuv tuag lawm na es kuv rov qab los tam sim no mas Yawm Saub hais li no rau kuv os, los yog hais tias kuv mus lawm es Yexus hais li no rau kuv na, no tsis muaj li na. Tuag ces tag xwb na. Npau suav ces thiaj rov qab xeev los hais tias ub no mas kuv npau suav li no lawm no na. No mas tsis paub li. Kuv txawm tseem hais txhua txhua tus. Nws pheej los qhuas peb lub lawm. Tiag tiag mas nws qeeb los nws qeeb nws ntawd tos lub npav mas yog. Ua li ntawd ces peb nrau ces txhom plaub thiab no na yom. Nrau ces tab kaum peb hauj lwm ne. Tas npluaj paub kawg yom. Paub yom. Nej cov tas npluaj Nyab Laj, teb chaws Nyab Laj no zoo tiag tiag na, keej tshaj plaws li os. Nyuam qhuav pom kiag ntawm qhov muag zaum no xwb lauj. Cas cia muaj ntawd tav tos no yom. Cas tsis tav peb lub no na yom. Nws txhaum kiag ntawd ntag, lawv ntes kiag ntawd li ntag. Txhob lam tau lam tawm nraum teb tso zis lawv ntes. Yog hais tias lawv cia li ntes qhov tso zis ces peb ces yeej mag tas li. Tab sis tim no mas lawv hais tias tso zis los tsis ua cas. Tim no mas tsis ua cas no ne, tim no na. Mob plab rau ne yom. Yog thaum thi no cas lawv pom luaj yom. Lawv cia li, kuv saib ntshe lawv muaj ib xyuas yom. Mas tim kem nyab os. Es deb mus no na tsis pom na yom, cas nws paub na yom. Tos yog no tsav tsheb maj mam thiab tsis kav mus ceev li yom.